Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا لطريقته المستقيم بهدايته وقدرته ومعونته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. Selapuq puji tengiring aturang jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Saq masih kayunang tiang pelungguh niki untuk irup sehat awak, sehat nyawe, sehat zahir, sehat batin, sehat jasmani, dan sehat rohani. Serte masih kayunang ican tiang pelungguh niki kesempatan dait kesadaran. Sehingga dengan nikmat kesehatan, kesempatan dan kesadaran, tiang pelungguh niki polih kayun ican siq Allah Ta'ala untuk rauh ngiring berjamaah melinggih leq taoq takaq saq sederhana niki. Untuk tiang pelungguh niki ngiring raosang bicaraang agame tiang pelungguh saq aran agame Islam saq dateng lekan Deside Allah Ta'ala juaq, saq tejauq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki, sebagai tande tampi asih tiang pelungguh kepada Allah Azza wa Jalla, silaq tengiring beriuk bace kalimatul hamdalah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan gamaq asiq Deside Allah Ta'ala jariang tiang pelungguh niki jari kelompok abdan syakura. Amin. Allahumma amin. Selawat dait salam silaq tengiring aturang kepada junjungan alam tiang pelungguh, Nabi yang suci, Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Nabi saq merupakan rahmatan lil alamin. Tebaosin siq Neneq jauq agame Neneq saq aran agame Islam. Tipaq tiang pelungguh sebagai manusie dait jin. Muq syukur tiang pelungguh niki bagian manusie saq beragame ngiring leq beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam dengan agame Allah Ta'ala saq aran agame Islam. Mudah-mudahan tengiring leq dunie sampai akhirat, zahir dan batin, syariat dait hakikat, serte mudah-mudahan tegamaq jari pengiring saq mauq pertulungan, bantuan Deside Nabi tiang pelungguh lemaq to leq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Mawanan nike sebagai tanda tampi asih tiang pelungguh silaq ngiring berselawat dan bersalam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Mudah-mudahan Allah terima serte tiang pelungguh niki gamaq ican kelebihan eraq to leq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat berbahagia, jari maraq pengiringan tiang pelungguh, saq leq Deside Nabi tiang pelungguh. Nabi doang terimaq wahyu kalam Allah Ta'ala nyangke telu kali juluq teulangi siq Deside Malaikat Jibril ampoqne tealih ojok wahyu saq lainan. Sunat ite seniq ngaji sopoq pengajian eno adeq bau telu kali paling ndeq. Adeq saq bau gamaq isiq te sepeng tan tengiring afal, sepeng gamaq tan tengiring inget, sepeng gamaq tan teangenang. Serte mudah-mudahan te bau isiq tengiring gawe. Amin. Allahumma. Oleh karenanya, mari kita ulangi kembali, hanya sepintas sekilas. Agame tiang pelungguh niki beraran-aran Islam. Islam seno base Arab. Lamun base Sasak, pite boyaq keselametan. Nah, lamun Islam leq pada syariat nun, ite tejunjung. Nah, teangkat, tegawe, telaksanaang. Segale entan saq tebaosin, tendikayang, tesuruq isiq Deside Allah Taala, zahir maupun batin. Serte jauqan entan saq tebalaq isiq Deside Allah Taala, zahir dan batin. No Islam pada syariat. Sedangkan lamun Islam pada tarekat, ndeq naraq lain tiang pelungguh niki adi serah diriq. Ya. Terserah diriq te jok Allah Taala. Nah. Meno. Napi pun saq warid. Nah. Warid hukum Allah Taala senoq dateng tipaq tiang pelungguh niki. Anuq solah jage anuq lenge. Ndeq naraq oleq sai-sai, oleq neneq doang oleq. Nah, no, jari. Tejari dengan Islam, neneq oleq. Tejari dengan kafir, neneq oleq. Namun syukur ite seni jari dengan Islam. Nah, meno. Ye aran Islam pada tarekat. Ane serahang diri ite seni leq hukum Allah Taala senoq. Solah lenge, ye dateng lekan neneq. Nah. Ye pun tebebase tu leq rukun Islam, rukun iman saq terakhir anu, apa ongkat? Wa qadri khairihi minallah. Kadar bagus senun adalah iman. Kadar lengeq senun adalah kafir. Ye kene neno. Nah, ye pun kene wa qadri khairihi wa syarrihi. Nah, minal Allah. Jadi, ketentuan solah dait lenge no neneq oleq. Nah, apa jadi dalil dalam Al-Quran? Nah, "May yahdillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah." Sai-sai pun juaq manusie seni ataupun jin, samun penitoq siq neneq no ndeq naraq dengan atau sesetang, ndeq naraq. Berembe-rembe entan dengan no ndeq niniq. Dait sai-sai wah tesesetang siq neneq, berembe-rembe entan penitoq ajah isiq dengan anu, berembe-rembe kalim ndeq niniq, entan seset-seset donto. Nah, ye kene neno qadri khairihi wa syarrihi minallah. Nah, ye pun ite serah diriq ojok hukum Allah Taala. Nah, meno. Mudah-mudahan ite seni, nah, para ruin secara zahir dan tingring baik di mangkin niki, ite tejarian, tejari dengan Islam. Nah, tentu ite seni te penitoq tisi Allah Taala siq neneq, tesyukur. Lamun menut selawe rukun Islam seno, make selapuq deh. Ndaq naraq kanggo tareq. Nah, meno. Nah, yang kanggo tareq no, make selapuq. Oleq dua kalimat syahadat sampai dateng sembahyang. Nah, apa terus zakat, puase, haji. Insya Allah. Mudah-mudahan tebau bahas. Nah, Sabtu saq dateng malik kene. Nah, no. Ndeq napa haji pada syariat doang, atau dua kalimat syahadat pada syariat doang, ndeq. Nah, nane dengan apa ndeq tao baq nu dakoq ndeq temuni kene asyhadu an la ilaha illallah. Nah, meno. Baraq secara tarekat ni ade saq kenaq tuleq ate no. Ni secara hakikat dua kalimat syahadat. Nah, no. Semenoan juaq sembahyang. Nah. Nah, meno. Umpame tedait ni sikale bulan, ndeq sembahyang secara syariat, wajib gawe secara tarekat, secara hakikat. Nah, meno. Nah, semenoan juaq zakat, puase, haji. Nah, lu selesaian juluq ni, rukun Islam saq ni juluq. Apa aran no? Agame ni juluq. Nah, Islam pada hakikat no, nah, Islam pada hakikat ndeq naraq lain tetiang pelungguh niki adalah semenoan juaq menyerahkan diri kepada ape saq tipaqin tiang pelungguh. Nah, apakah sehat, apakah sakit, apakah susah, apakah senang, anuq beduit atau ndeq beduit, nyekeluq taraq atau nyekeluq ndeq araq. Kesemuanya itu adalah datang dari Allah. Nah, no. Ye terjadi isiq Allah Taala. Jadi, ye due taten, sengaq napi base, napi jari dalil, nah, ni contoh kecil. Nah. Wa ma min ni'matin fa minallah. Ndeq naraq sopoq kenikmatan, kedemenan, yaq lueq jage, yaq kediq jage. Nah, eno. Seluwi jati nu dateng lekan neneq, ndeq dateng leq Ande dengan nine di semamen, tebeng kepeng siq mas semamen. Nah, wajib nyata kata ngendiq nulis semamen kepeng nu. Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kullu ni'matin fa minallah. Nah, ya pun ditekanggu di mentika di kita yang tebeng siapa yang si semamen. Eh, kunin. Nah, papan duit je, alhamdulillah, kunin yang ketul, batas paling dalam tu, alhamdulillah. Nah, papan sekecil je, eh. Nah, no. Jadi wajib tekatang semua itu warid. Nah, dateng, nah, rekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, meno, apa itu seneng atau benci? Meri, meno. Sai demen sakit haram, darah. Nah, lagi ite tetican cinene, ya kan, be? Nah, kalau begitu, qul kullum min indillah. Nah, ini jadi dalil di dalam Al-Quran. Nah, qul, nah, no. Coba tetafsiran secara ilmu isyarat. Nah, qul ini kalimat qul. Qaf dait lam. Nah, ndeq naraq leq dunie senin apapun keyakinan dalam Islam. Apakah dia Islam Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, dan Sunni? Nah, dalam hal tulisan kalimat qul wajib mesupuq kaf dait lam niki. Muq mati lam seni. Qaf bimakna hakikat, lam bimakna syariat. Qaf bimakna kalbun, lam bimakna lisanun. Nah, meno. Jadi, segala sesuatu saq solah dait lenge neno, nah, susah dait sain seno, saq demen te dait ndeq tedemen, itu semua datang dari Allah. Mbe contoh, suruhan dait larangan. Nah, demen tegawe saq tebalaq siq neneq eno. Laguq tebalaq te siq neneq, wajib kita akui. Nah, iye, qul kullum min indillah. Nah, sangkan ndeq pekelin antara hakikat dan syariat. Nah, pandang zahir leq batin, pandang batin leq zahir. Zahir dan batin satu juaq ndeq kanggo tepekelin. Eno. Ni mun gawe-gawe sekene sembahyang nungki ngayat eno syariat tiun. Hakikat itu. Nah, laguq tezahirang secara syariat. Syariat, no. Nah, ya kena no. Nah, itulah Islam. Iman, bahasa Arab, namun bahasa ite penyadu. Nah. Nah, iman penyadu pada syariat mbe? Nah, amantu bima jaa bihir. Nah, ni syariat ngepin. Amantu waktu sadu aku saq ni bima dengan barang, ma agama. Nah, hukum. Nah, keyakinan. Nah, jaa telah datang. Nah, niki kan fi'il madi. Jaa telah datang. Bihi, Deside Nabi, bihi dengan barang saq nu. Balin bi haq saq ni ojok tul iman. Nah, agama dengan hukum dan rukunnya. Nah, Ar-Rasulu oleh Deside utusan Allah yang namanya Muhammad Rasulullah. Yang meno. Nah. Ndaq ite bahasa Arab tepiaq jari bahasa Sasak. Nini ngerti jari, semeton jari. Nah, meno maraq dengan kekurangan lalo isiq bahasa. Masih tekadu iman, Islam. Iman itu bahasa Sasak apa? Dong meno Islam nu bahasa Sasak apa? Bahasa Indonesianya apa? Dong keruan siq tepaham. Meno. Itu pada syariat. Lamun iman pada tarekat, tiang pelungguh niki kadang jari berbahagia, adeq tepercaya bahwa, nah, hukum neneq seno ndeq berubah. Nah, dini ni berubah hukum neneq. Nah, mbe. Lamun wah takdirang jeleng dengan seno berembe-rembe ndaq nungkik nuit mele sugih, dini sugih. Nah, dini ni. Berembe-rembe kemelet dengan seno jari pegawe, laguq ndeq tejariang siq neneq jari pegawe, lalu dulur bis bangket njuan siq nyobok ndeq naq jari pegawe. Ini hukum Allah tidak bisa berubah. Nah, ini kadang jari berbahagia. Ya. Itu sebabnya mulia, kaya, dan miskin itu adalah ketentuan Allah. Nah, mana dalilnya sekarang? Nah, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Ini dalilnya. Di dalam Al-Quran. Nahnu, kami, zat yang bernama Allah. Nah, ye base Neneq. Qasamna wah taq bagi isiq aku. Bainahum, di antara manusia saq engkar-engkaran oleq awal sampai akhir. Nah, meno. Kodeq sengkar mati. Nah. Bainahum, di antara kehidupan di antara mereka itu, ma'isyatahum, penghidupannya. Nah. Nah, ini. Inilah iman pada tare angkaq ndeq-ndeq talon atiang dengan. Laguq ni kelian dengan talon atiang semeton, sing saq besemeton, nu jaq lainang kesugih, nu jaq lainang sugih, padahal pade enten bagi bangket siq Neneq. Nah, siapa? Insya Allah Taala dengan aman. Nah, laguq bagian harta kekayaan itu ada lain. Nah, itu. Nah, ye. Ye pun ite seni berembe-rembe dan talon ate yang halangin miskin dengan dini ini. Nah, sengaq Neneq wah bebase, "Ma yaftahillahu linnasi mir rahmatin fala mumsikalaha." Nu base Neneq. Nah. Ma yaftahillahu, apapun. Nah, ilmu ke, kepeng benang ke, jodoh ke, nah, kedudukan, pangkat jage, yaftahillahu, tebuka siq Deside Allah Taala linnas bagi manusia. Fala mumsikalaha, maka ndeq naraq dengan yaq tao andek ke. Itu dia. Ndeq naraq dengan yaq tao andek ke. Nah, itu. Itu lamun kesaduan, nah, keyakinan, kepercayaan leq dalam sifat tarekat. Nah, lamun penyadu, nah, keyakinan leq dalam masalah hakikat kebenaran yang sungguh. Nah, meno. Ndeq naraq lain, kadang jari berbahagia. Bahwa wajib teyakin seyakin-yakin hukum Neneq senu ndeq tao betukah. Nah, ndeq tao betukah. Nah, lamun tuah ite seni yaq jari isiq nerake, jelas yaq jari isiq nerake. Berembe-rembe ketat. Nah, lemaq leq akhir irup ite yaq jari maksiat. Nah, nauzubillah min zalik. Nah, berembe-rembe kebejigar manusia senu, laguq wah taq tejariang siq Allah Taala jari isiq surge. Lemaq leq akhir hidup ni ye tao naq jari dengan tobat. Nah, ye empuk mati senu secara, nah, agama ada dua. Nah, mati husnul khatimah, tutuq irup tebagus, tutuq irup lenge. Nah, sila. Nah, ye pun lamun ulama tasawuf dengan ahli tarekat, ndeq tekanggu ite seni ndeqmen kafir dengan apa ya pasti yang jari isiq nerake, engkah. Tidak boleh. Silakan cari, baca di dalam Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Iza nazartum ila, nah, ahadin fanzur ila arba'ati darajatin. Maka kita apabila ente nyerep ojok salaq sopoq lekan tiap pelungguh niki sebagai manusia. Nah, adeq ite nyerep ojok empat derajat. In kana kafiran, jika dia adalah orang yang kafir. Nah, apa perasaan tiang pelungguh niki? Nah, ite seni wajib berangan. Alangkah bahagianya. Nah, manusia yang kafir ini, bila nanti di akhir umurnya, dia itu menjadi orang Islam. Dia tidak lelah salat, tidak lelah puasa, tidak lelah zakat. Nah, mati dalam keadaan iman, masuklah Islam, bighairi hisab, masuk surga, bighairi hisab. Nah, kanak kodeq mun teserep. Nah, apapun lu gawe siq kanak kodeq tiang, apakah anuq pahale, anuq dose, ndeq naraq tecatet isiq Neneq. Nah, karena dia adalah orang suci, terpelihara. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, kaq meno nane, kanak kodeq mame, besirukan di dare, bedose atau ndeq? Tidak. Nah, ini bukan anu salah. Nah, tapi tidak salah pada dia karena dia masih kecil. Nah, dia masih suci. Nah, terus nane lamun dengan alim kan jadi bedait. Apa etikad kita? Alangkah bahagianya orang alim ini. Segala yang diperintah oleh Allah dia laksanakan, dia tahu cara kerjakannya. Akhirnya dia akan diterima amal perbuatannya. Inilah pandangan kita. Nah, ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, orang yang kecil memandang kepada orang yang besar. Nah, sejahil apapun, sejelek apapun, dia wajib beretekat. Orang ini lebih dulu tahu Tuhan daripada saya. Itu kehebatannya. Nah, dong meno ndaq ro toaq siq laeq doang. Ndeq nini dengan toaq siq laeq. Juluan jaq araq, juluan jaq ketoq Neneq. Nah, murian jaq araq, murian ketoq Neneq. Itulah keuntungannya. Nah, ini pandangan dalam pergaulan hidup sesaq bilang jelo, bilang malem. Dan ndeq taraq saling salahang, ndeq taraq ya saling pade saling pelengeq, ndeq taraq kancan te besiaq. Ni mun dengan Islam saling mate kancan pade ni Islam. Islam ape naran tu? Nah, ini kadang jadi berbahagia. Nah, sudah itu kita pindah kepada, nah, tauhid. Nah, tauhid kan. Iman, Islam, tauhid. Nah, ini. Tauhidun, du bahasa Arab. Nah, ape bahasa Sasak? Penunggal Neneq. Nah, penunggal Neneq enu, sopoq Neneq enu, ndeq kanggo due, ndeq kanggo telu. Sopoq leq apaq? Sopoq leq aran. Sopoq leq pire-pire sipat. Sopoq leq saleq pegawean. Sopoq leq zatne. Itu namanya tauhid pada syariat. Nah, lamun meno, nah, tiang pelungguh niki ya teketaoq mangkin. Nah, itu ndeq taraq. Nah, meno. Laguq sing saq araq Allah Taala ye mpun araq. Ite ndeq naraq irup. Nah, ndeq naraq ruen, ndeq naraq taoq. Kalau tidak ada Allah yang punya sifat. Sifatul khaliq fil makhluk niki kaedah dalam Islam. Sifat saq miaq nu leq saq tepiaq nie taoq. Nah, araq tite saq piaq ni nane ni araq atau ndeq? Ande nande araq dengan saq miaq nini araq? Ndak bisa. Nah, nah. Siq naraq juaq tukang piaq, ye pun araq saq tepiaq. Nah, sifat araq dengan saq miaq nu nan leq saq tepiaq ni entaoq ni. Nah. Dengan dalil apa? Fa aina ma tuwallu fasamma wajhul. Mbe-mbe andang pade likat, di sana ada zat yang bernama Allah. Ya. Mun tiang pelungguh niki, saq araq mangkin niki, taoq saq begawean. Nah, ndeq tetaoq. Nah, ndeq tetaoq begawean ite sini. Nah, oleh sebab itu, nah, pegawean-pegawean yang datang dan sifat itu adalah datangnya dari Allah. Fa'alun lima yurid, Allah memperbuat apa yang Dia kehendak. Apa saq mele sini? Nah, fa'alun lima yurid, Dia zat yang bernama Allah. Fa'al, perbuat, gawe. Nah, ma yurid, apa saq mele. Nah, taoq ite bekemeleq? Ndak bisa. Nah, oleh sebab wujud sifat nafsiyah. Nah, ini kudrat, apa? Qadirun, astagfirullahaladzim. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, wahdaniyat. Itu adalah salbiyah. Nah, apa yang kena salbiyah? Nah, salbiyah niki bahasa Arab, ndeq bahasa Indonesia, ndeq bahasa Sasak. Mbe leq timbul asal kata salbiyah ni saliba. Nah, artinya pindah. Nah, sifat araq sedu mbe lain, qidam, julun siq araq sedu ndeq naraq penembe. Dakaq meno julun ite seni naraq penembe. Aneh. Nah, ye pekene salbiyah pindah sifat araq sedu ojok saq araq enu. Nah, aneh. Ndeq mulai kene juluan. Nah, juluan te julu. Ndeq mulai kene julu, ndaraq. Nah, ini. Ie pekene baka. Nah, kalau begitu Allah itu huwal awwalu, huwal akhiru, huwal zahiru, huwal batinu. Lamun meno Neneq senu mbe? Neneq ie saq zahir, saq nyate, ie saq ndeq nyate. Ie saq julu, ie saq muri. Nah, julu Neneq senu ndeq naraq penembe, muri Neneq senu ndaraq penuntun. Coba saq araq ni muri lain, araq penuntun. Kire kiamat dunie araq tutu. Muri ndak ada. Nah, itulah sebabnya dikatakan sifat salbiyah, sin kadu ndak kene sod. Nah, lamun sod kadu ne salib kene. No, saq meruan tande sabun Dettol no. Meka pade beli Dettol tu, sabun dengan kerastan no. Bantu ne kerastan jari dengan no. Nah, teleq ke salib jari tande ne dak. Ngoro ie beli ye. Ha? Ndeq meli no. Ha? Pade deq aiq Aqua no. Nah, ndeq beli aiq Aqua no, aiq Aqua no dengan apa dah Israel ngepe no. Oh, mah nih kepeng siq beli bom mati angkat dengan Palestina. No, no kene jari. Nah, itu secara hukum dalam Islam. Nah, meno. Nah, ni memproduksi sedalem Lombok. Begitu beli ada sesugih dengan Lombok, araq di berutang. Nah, ni mun dengan Israel sugih. Ya, wah jadi tejunjuk ndeq. Nah, nanu. Nah, itu tauhid pada syariat. Nah, meno. Terus tauhid pada tarekat mbe ye, ndeq naraq lain ite seni. Adeq tetepang segale sifat pegawean makhluk saq araq ni ndeq ni araq pegawean ni, Neneq doang ngepen pegawe. Aneh. Nilah, ulian ndeq aku tulung jaq matin. Wah, jari Neneq meno. Kesemen. Hah? Gak boleh. Nah, apa sebab? La haula wala quwata illa bil. Ini dalilnya. Ndeq naraq daye, ndeq naraq upaye, ndeq naraq kekuatan. Yaq gawe sembahyang, yaq gawe puase, yaq gawe zakat, gawe haji, melainkan dengan Allah. Nah, kamu boyaq leq dunie ni. Kitab. Araq suruq ite bejawab kene, endo julu kudu bapak anu neneq. Nah, batur. Oh, ni saq kene dengah-dengah tebang no. Enti. Hayya 'alas shalah, mari kita sholat. Ini, gaet sembahyang. La haula wala quwata illa billah. Ndeq naraq gak tao, ndeq tao gawe sembahyang tiang, ndeq naraq balung lendong. Lamun ke ndeq tetulung siq Neneq. Nah. Nah. Ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, ye empuk dalam saq sembahyang bace Fatihah dah. Allahu Akbar. Ye empuk Nabi nu demen angkaq yamun tite seni ni yaq tegiring sembahyang. Nah. Nah. Lalu wudu. Nah. No. Bukaq aiq po atau leq jeding. Nah, sendeq teman tebek kimen tete leq dalem jeding eno, atau ite adeq te anu, matur jok Allah Taala, bersyukur jok Allah Taala. Nah, alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Segale puji bagi Allah Taala, saq uwah jariang aiq seniq jari suci. Baruq ite tamaq imen tebisuq. Nah, Allahumma hfaz yadayya ala maksiatika. Eh, Neneq kaji, de jagaq gamaq imen kaji ni teduaq lekan yaq berbuat maksiat tipaq pelungguh te kaji. Nah, baruq de bekemomo. Nah, eh, Neneq kaji, jariang bewek seni jari dengan saq kirang bace zikir inget pelungguh te kaji. Dait bace Al-Qur'an. Nah, Allahumma ja'al lisani. Nah, nah. Lisanan zakiran wa tilawatil Qur'an. Buk mom. Telu kali wah. Nah, terus tamaq aiq tipaq irung. Allahumma arihni raihatal jannah. Eh, Neneq kaji beng kajaq kaji gamaq ngamambu surge sendeq keman mati. Itu dia. Nah, ni sok beserau. Wah, irung. Nah. Nah. Bisu irung nu ibadah, beko momoh nu ibadah. Ha? Ad-du'a'u mukhul ibadah, bahasa Nabi. Doa senu penunasan ojok Neneq, ye jari lolor ibadah. Lamun ndeq bedoa, entan tebisuq. Tamaq aiq leq biwih, tamaq aiq leq irung. Nah, meno. Terus bisuq mue, dan bisuq betek dan selain sebagainya. Nah, jari ndeq naraq lolor jari pegawean tenu. Dong maraq misal jengku atau betek seni ndaraq lolor, ndeq dalem tolaq no dong silu jari. Nah, itu kadang jari berbahagia. Uli ande, ne ande bedoe, uli kanggo, no masih. Nah, no. Lalu kedung saq suruq te siq Neneq, coba ke ngendeng ke jok aku, pasti ke beng, masih Neneq. Ande ndeq suruq ngendeng, siq Neneq ndeq semen ngendeng. Sing ape saq endeng, wan tak ketaon, wah, saq endeng no lagu suruq, ente. Nah, eno. Nah, ne ande pati mendeng, berarti te salaq te. Nah, berarti ndeq taat ojok ne? Dong meno. Ne gara-gara kat toto-toto daoq penaoq no. Harus te ngendeng masih ketaon ke siq Neneq. Ya, te ndeq endeng masih ketaon ke siq Neneq. Halal lo rebe Neneq jaq. Nah, lagu tuai te suruq ngendeng, maka endeng ngendeng. Nah, meno seno. Nah, ini hadirin hadirat berbahagia. Itulah tauhid pada tarekat. Tauhid pada hakikat mbe ye? Ite seni adeq tetetepang bahwa wujud hak Allah Ta'ala itulah yang lain tidak ada yang berwujud. Nah, wajib teetekatang ndeq naraq anu saq araq anu hanya Allah doang araq. Nah, ini dia. Sila. Sengaq tuah ndang elikah tuah Neneq doang. Nah, ite yaq tandangin diriq bareng tedit Neneq. Ah, tai naraq nemu menu. Nah, Neneq doang araq lagu makan taku tenoan. Dengan peteng bulan. Hah? Nah, berarti dengan anu ndeq neman bertauhid. Mun mula bertauhid, tat kembe lalo takut tenoan. Sai ndeq takut? Nah. Peteng sisa ndeq gitaq salaq tipaq naen daun nampak. Nah, ye takut sebentar, coba kenjelo naraq dengan takut. Ndaraq. Nah, itu masalahnya. Nah. Padahal lamun peteng kadang jari berbahagia ndih. Lamun peteng berarti ndaraq lingon, ya kan? Nah, ndaraq lingon. Nah, ne ite saq ndeq naraq lingon seniq, ye pedas ruen ten, engkah naraq lingon saq senggitan. Saq ngipi lingon jari senggitan, coba. Nah, bae dateng bale, mu dateng bale, tudeng bale, mu peraq dile sene, mu tokon kene. Pedas sisi angriq tokon. Nah, han. Laguq nane lamun nyale jari ndeq pedas sisi angriq, sengaq ndeq belingon. Nah, nah, no, ye pun beleq laloq pahale teganjaran, teupaq, tegawe sembahyang, wirid, zikir leq tengah malem, mutaoq saq peteng tetep. Nah, sengaq ndeq naraq yaq senggitan, ndeq naraq yaq kerengahan, ndeq naraq yaq berue selain siq rue ente mesaq. Dait ndeq naraq yaq dengah selain siq dengah dite mesaq. Ha, ne. Nah, ye pun Isra, te Isra Mi'rajang Nabi Muhammad leq tengah malem. Tanggal 27, malem saq peteng. Nah, mumbi leq Mi'raj, Deside Nabi, mbe leq lampaq, sai pelampaq, sai kancen. Uli saq laiq eno jari kancen. Saq jasan tipaq eno nie jari langan. Nah, meno, musuh oleq lampaq eno, die, saq yaq laiq lampaq eno, ie oleq. Mbe kembe? Nah, ini dia. Nah, mari kita bahas dalam Al-Quran. Nah, inna lillah. Oke, wah. Nah, berangkat dari Allah. Nah, wa ilaihi raji'un, kepada Allah dia kembali. Ape lainan oleq Neneq saq oleq saq berangkat, Neneq saq oleq berangkat nu dait saq inaq tulak? Ndeq. Ie saq oleq berangkat nu inaq tulak. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah, mbe-mbe anak likat, bawah, atas, kiri, kanan, julu, muri, luah, dalem. Di sana ada zat Allah. Jari Allah langan, ie kancen. Mau apa? Nah, ini dia. Nah, itulah tauhid pada hakikat. Nah, kita ulangi kembali. Islam imtisalu awamirillah wajtinabu nawahillah. Ini syariat. Islam pada syariat. Nah, waktu niki Islam pada tarekat, kita serahkan diri pada ketentuan keputusan hukum lekan Allah. Itu pada tarekat. Islam pada hakikat. Nah, bahwa yang waris senang atau tidak senang, meriq atau ndeq, itu semuanya datang dan nyata dari Allah. Itu Islam pada hakikat. Islam atau iman pada syariat, amantu bima jaa bihir rasul. Telah percaya, sadu, yakin oleh aku agama dan hukum dan rukun agama senun saq dateng kance agama senun, Desite utusan Allah. Itu datang dari Allah. Ini iman pada syariat. Iman pada tarekat. Nah, hukum Neneq senu ndeq tao berubah. Iman pada hakikat, hukum Neneq senu, keputusan Neneq ndeq tao betukah. Aneh. Nah, baru kepada tauhid. Kita esakan tunggalan Neneq leq aran, leq sifat, leq pire-pire pegawean, dait leq zatne. Nah, ye pun tauhidus sifat, tauhidul asma, tauhidus sifat, tauhidul af'al, tauhidus zat. Ini dia. Nah, tauhid pada tarekat, nah, bahwa tiang pelungguh niki wajib teberangen, wajib tesadu dengan seyakin-yakinnya, ndeq tekanggo ragu-ragu. Entan, nah, ite seni sifat ketuhanan hanya pada dirinya Tuhan. Ndeq kanggo yang lain bersifat ketuhanan. Nah, meno tauhid pada hakikat tidak ada yang ada. Nah, pada hak Allah, hanya Allah yang wajib ada. Nah, ini katanya, ye mpe kene asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ye pun syahadat tauhid, syahadat Rasul. Nah, baru yang terakhir adalah makrifat. Nah, makrifat pada syariat ni lain adalah tiang pelungguh niki wajib adeq ketaoq sah batal, halal haram, makruh mubah. Ini namanya makrifat pada syariat. Nah, lamun meno dengan Islam seni, ndeq kanggo, ndeq ketaon hukum Islam. Nah, meno. Ape yang kene sah? Nah, meno. Ni bahasa Arab sah no sebenarne no. Nah. Nah. Jari saq kenaq entan tegawe sesuai dengan tuntunan agama Neneq, ye mpun sah. Nah. Nah, ne wudu. Nah. Sah kadu aiq maling. Nah. Sah kadu aiq anu kotor? Tidak. Nah. Baruq ne sah wudu nu nane, bile ne wudu kadu aiq saq halal, aiq saq suci. Nah. Meno. Apakah yang cukup due kali atau ndeq jage? Lamun cukup due kali, berembe dane wudu, tebuk ke. Lamun ndeq cukup due kali, berembe dane sesok ke. Baru sesuai dengan hukum. Nah, ye pun makrifat pada syariat tidak lain tidak, ya, adalah ite seni adeq te ketaoq sah batal, halal haram, makruh mubah. Nah, fardu wajib dan sunnah. Nah, ini. Nah, ye para aran makrifat pada syariat. Nah, begitu. Wah, niki makrifat tiang pelungguh niki pada tarekat mbe ye? Ndeq naraq lain tiang pelungguh niki kadang berbahagia adeq tetepan. Nah. Adeq tetepan bahwa wujud. Nah. Keberadaan araqne Deside Allah Taala senu, karena siq ndeq naraq lain, jaq ndeq naraq. Nah. Sengaq Allah Taala, Ie araq leq taoq saq araq. Ie pun ndeq bedoe taoq saq tertentu. Nah. Laguq tu paling pedas entan araq Allah Taala no nyataang diriq leq manusie. Nah. Ndaraq tu pedas lalo Allah Taala entan araq, entan nyataang diriq leq makhluk sepiaqan seno selain siq manusie. Sai kene menu neneq. Nah, dalam hadis kudusi. Nah. "Ma zahartu ala syai'in kazuhuri fil insani," bahasene Allah Taala. Nah, no. Ndeq kenyataan ediq ojok sesuatu no saq lainan siq manusie no. Nah, maraq entan saq nyate pedas leq manusie. No. Nah, itu. "Ma zahartu ala kulli syai'in kazuhuri fil insani," bahasene. Nah. Nah, ie pun manusie seni, ie uleq tepiaq malaekat, manusie tepiaq lekan nah cahayen Allah Taala. Nah, ie bebase Allah Taala di dalam hadis kudusi. Nah, bebase. Nah. Ya Gausul Azim. Bahase. Kene sai? Kene Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, siq Allah Subhanahu wa Taala dalam hadis kudusi. Nah. Oke. "Khalaqtul malaikata min nuril insani." Aku wah jariang manusie, malaekat lekan cahyen manusie. Manik Deside Allah Taala. Nah, "Wa khalaqtul insana min nuri." Dan aku jadikan manusia itu adalah dari cahayaku sendiri. Nah, lamun meno mbe tinggian derajat ite siq malaekat, tinggian derajat ite siq malaekat. Nah, apabila ini bersifat dengan sifat malaekat. Mbe tinggian derajat binatang siq manusie, lebih tinggian derajat binatang dibandingkan dengan manusie. Lamun ini bersifat binatang. Hah? Nano. Ini perteparan manusie sini, hayawanun natik adalah binatang-binatang yang bisa berbicara. Nah, sangkaq lamun ite seni nane kerican ati siq neneq, ndeq kadu berpikir, ndeq kadu berakal, ndeq kadu beragama. Tican teperengah, ndeq tekadu rengah pengajian, ndeq terengah Al-Quran, ndeq terengah hadis. Nah, ite tican temate. Nah, ndeq tegitaq ruen keajaiban-keajaiban saq tepiaq siq Allah Taala ni. Nah, maka dengan saq ni ndeq naraq lain adalah pade ndait binatang, bahkan lengean isiq binatang. Nano ie jari isi nerake siq teparan aran neraka jahim. Nah, munin teparan. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, mumpang makrifat kepada, apa, makrifat kepada apa aran no? Ha, pada tak hakikat. Nah, pada hakikat, ndeq naraq lain kadang jadi berbahagia. Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk mengenal Allah Taala, tanziyah dan tasbihiyah. Nah, ini. Nah, ie pun ite seni tepiaq baru alam seni, utamanya jin dan manusia, untuk mengenal Tuhan. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq kejariang jin dait manusie no siq aku, base Allah Taala, melainkan illa liya'budun, melainkan untuk mengenal. Kenal sai? Kenal tukang piaq. Nah, adeq ketaoq saq piaq. Nah, ie pun, leq dalem Al-Quran, tujuan Allah Taala piaq tenu ada tiga. Pertama, Allah Taala meleq te ketaon. Saq kedue, Allah Taala mele piaq pimpinan. Dari atur dunie senin. Nah, yang keempat, tiga, Allah Taala gawe nempiaq te jin dan manusie untuk diuji, tecoba. Nah, demen teajari, kamu wajib tegawe ini. Nah, lime kali sejelo semalam wajib perlu no. Nah, ini. Kamu ndeq kanggo gawe ini. Nah, ngumpet, metaq, maling, mega, berzina. Ini ujian. Ndeq nampaq saq solah no jaq muparan no kendeq ujian, saq lenge doang ujian. Nah, ini. Ie gawe tepiaq ni. Nah, ie pun ite seni kadang jari berbahagia. Nah. Demi Tuhan hingga sembahyang tesuruq inget neneq. Kadu subhanallah 33. Atau 10. Alhamdulillah 33 atau 10. Nah. Allahu Akbar 10 atau 33. Subhanallah 100. Nah, atau alhamdulillah 100. Allahu Akbar 100. Jadi 300. Maka tepadayang no si Nabi ni saq make telu ni, ndeq kanggo araq lebih, ndeq kanggo araq kurang. Mun bembe leq mulai kanggo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku agi pade di alhamdulillah bareh. Nah, ndak Allahu Akbar jaq 43, 34, salah nenu. Baca hadis. Nah, 33 doang tan tebaca. Lu cukupang isiq la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 100 jari. Jari 99, laguq teromboq isiq la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Cukup jari 100. Nah, ni mu papah Allahu Akbar jaq 34, 34. Kena Allahu Akbar, alhamdulillah, subhanallah jaq 33. Alhamdulillah 33. Salah dalam mengamalkan hadis. Nah. Nah, boyaq. Baik di Riyadus Shalihin maupun, nah, Jami'us Sahih maupun di dalam Azkarun Nawawi. Ye tu boyaq. Cukupan 99. Pasang 100 isiq la ilaha illallah wahdahu la syarika. Kan itu. Nah, meno kadang jari berbahagia. Kembeq nampuq pade. Nah, sengaq Allah Taala nun suci. Ye lempiang teawak siq Allah Taala dari diri zatnya Allah yang Maha Suci. Subhanallah. Maha Suci Deside Allah. Ini badan. Nah, alhamdulillah tetamaqang leq awak saq niki nyawe. Ye pun alhamdulillah selapuq puji nyawe senuq nanuq lueq. Picu kelueq, ye pun kena alhamdulillah segala puji. Ye bejari tukang geraqang. Geraqang napi? Geraqang saq make selapuq araq leq dalem awak seni. Mate. Nah, kentok, irung, biwih, ime, nae, kemaluan, dan sentuhan. Nah, ini. Ye pun kena sa'i, sa'i bahasa Arab. Lamun bahasa ite kelampan. Nu. Ape ye gawe ngaliq nambah? Nah, kelampan nu pegawean. Lamun ndeq tepenguit nani iman saq jauq tambah ni, entun taek siq nyawe ni, tao naq nguit? Gak bisa. Nah. Pirang entun tepenguit? Pirang jelo malem saq pitu. Yang malem pitu, ke jelo pitu. Jelo pitu. Anggote awak siq begawean ni araq pitu. Dakaq menu araq dengan nane lalo belanje jaq mimen doang mun jauq, biwih ndeq mate, ndeq kentok, ndeq aring kite balen. Nah, coba. Nah. Mate siq gitaq rue. Perengah siq dengah suare. Ime siq demak alus siq kasar sai belinu. Nah. Irung siq mambu minyak sengeh sai belinu, anu sengeh atau ndeq. Nah. Meno. Kadang jari berbahagia. Rasa tubuh ni, ye siq irap beneng, dingin, nyet, sejuk, atau ndeq. Nah. Elaq siq rasa-rasa. Dakaq menu araq dengan boyaq alus dait kasar kereng celet engkentan. Ndaraq. Mulinane munai jaq kakenan jadi elaq tenusin. Nguni menu. Ye pun kanggon tite rasa kakenan dakaq bulan puase. Kentu elaq-elaq, sing elaq-elaq ni, nane tu nak merase. Tijuh senong katelen ne. Hah? Dakaq menuane. Araq tao berembe je rase siang kade, macam-macam irap. Alam. Tao rase siang leq meni. Gak bisa. Nah, ini kadang jari berbahagia. Nah, iye, pok naraq aran sa'i, ndeq tao bekeli nangkaq soq dua kalimat syahadat, sembahyang, zakat, puase, haji. Ndeq kanggo bekeli. Nah, saq make lime ni. Nah, ite doang tao leq manusie, ye mbe kewajiban nyadat, ye mbe kewajiban solat, ye mbe kewajiban bejekat, ye mbe kewajiban puase, kewajiban haji. Nah, sengaq leq diriq ite ni doang taoq. Ane ndeq araq di ite jari ndeq wah aneh. Nah. Menu. Nah, ini. Contoh. Nah, aneh. Mate, batu mate ni bediri. Dikentok. Mbe atasan kentok kedit mate? Papah. Nah? Papah ni, apire batu mate? Araq due. Laguq nane jawab pesekeq, kesekeq aneh. Pire tinggi ta ini? Sekeq, coba kelah dua. Pire sini? Sekeq doang. Nah. Ayo. Nah, ini. Lah, memeno, mbe syahadat tauhid? Batun mate. Nah, sekeq ke sekeq sengitang. Pekelah ke dua, sekeq sengitang. Eh, kembe? Nah, anu. Laguq nane batu mate naraq, laguq pengitaq ndeq araq berembe? Nah? Ape batu mate, gitaq atau pengitaq? Nah? Nah, sangke araq dengan toaq kene kurang batu mate kene tatu. Araq. Nah, mabit ati ampoq ndeq teguq nani kurang pengitaq. Nani noh kurang batu mate, malah belian jage batu mate noh tao. Nah, araqne keset dengan landong mate dengan kan batu mate saya beleq kan jari ne. Pengitaq. Laguq makan ndeq gitaq, sengaq pengitaq nie kurang ndeq batu mate ne. Nah, ini dia. Nah, lamun meno, nah. Sai tao gitaq pengitaq? Ngaraq tao gitaq pengitaq? Sengaq pengitaq, ie siq gitaq. Ie pun neneq ndeq tao tegitaq, sengaq pengitaq senu neneq. Aneh. Nah, apa dalilnya? La yudrikul absar wa huwa yudrikul, la yudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Ini dalilnya. Nah, la yudrikuhul absar. Allah Taala senu ndeq tao tegitaq isiq pengitaq. Nah, meno, la yudrikuhul absar. Wa huwa yudrikul absar, sengaq nie saq gitaq pengitaq, sengaq pengitaq nu nie. Nah, paham nu? Mungka parano ni tinggi pengitaq waidi. Nah. Sila. Dengan bute kamu den batu mate laguq den pengitaq makan ndeq gitaq no. Sengaq ndeq naraq pengitaq neneq tebeng. Ie pun ndeq tao gegitaq. Ha, ni. Laguq toleq ate ndeq tamaah. Sangkaq dengan bute no lebih meleng ate timbang mate. Ano. Nah, ie pun pengitaq dait gegitaq, nah, niki pade. Ie pun araq teparan aran sipat ma'ani, teparan aran sipat ma'nawi, ma'nawiyah. Wujud salbiyah, nafsiyah. Baqa, qidam, baqa mukhalafatuhu lil hawadis, wahdaniyah adalah salbi. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Itu adalah ma'ani. Qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun adalah ma'nawi. Ma'nawi. Nah. Ape yang kenen ma'ani? Hah? Ma'ani. Ape? Alat kekaduan. Ma'nawiyah taun tekoloq alat saq tekadu nu. Pengitaq, mbe taun tekoloq, leq saq gegitaq. Pengitaq senun tegi kadu isiq dengan saq gegitaq. Nah. Ni, nah, ni pengitaq nu tegitaq, tekadu isiq dengan ndeq gitaq. Ha? Sengaq ndeq naraq pengitaq. Ie pun ndeq jari dengan gegitaq. Nah, ie pun. Basar, basirun. Nah. Basar, lihat Allah. Basirun, Allah melihat. Nah. Lihat Allah, bi basarihi, dengan penglihatan. Ie gegitaq neneq isiq pengitaqne. Bi ghairi ainin, tanpa batun mate. Nah, jari ndeq batu mate ni ie gitaq, pengitaq nu ie gegitaq. Begitu juga sama, dengar. Sami'un, Allah yang punya dengar. Nah, sama dengar Allah. Nah, sami'un, Allah yang mendengar. Apa sih mendengar? Bisam'ihi, dengan pendengarannya. Ngerengah neneq, neneq senu ie saq ngerengah. Ngerengah neneq senu isiq perengahne. Nah. Nah, menu. Bighairi uzunin, tanpa telinga. Nah, jari telinga kentok kene ya sebenarnya jari mautan. Nah, dakaq menu berembe. Dengan astoe dong kentok paut nruan. Berembe yang dijuang dong kentok ndeq araq. Nah. Saya antara paut. Nah, nane lamun wah pengitaq ndeq araq, perengah ndeq araq, berembe. Wajib sembahyang atau ndeq? Ndeq wajib. Nah, ye kenang kena. Sengaq ye ajah ndeq ngerengah. Nah, ye beng isyarat care ne gawe, cara nudu, cara nganteng anu, ndeq gitaq. Ye kembe. Apa dunia baca Fatihah di unang? Ndeq naraq. Nah, itu satu sudah. Yang kedua, nah, no. Iman araq. Nah, naen ndeq araq. Nah. Coba. Iman araq, naen ndeq araq. Nah. Berembe ente naq ruku. Berembe ente naq sujud. Dait, naen ndeq araq nane. Apa hukum nane wudu? Ndaraq naen. Apa nang bisoq? Bisoq naen kan wajib atau ndeq? Wajib. Kan. Nah? Nah. Berembe menu hukum sembahyang? Ndeq tao gawe sembahyang ya, nanti banyak milih sembahyang. Nah, tokon beguli. Nah, ini suatu contoh. Nah, laguq mangkin tiang pelungguh niki kadang jari berbahagia. Batu mata hebat. Malah kesolah. Wah, nang kejap meleng, bae. Nah, mun sayang saq terune dare, mun sayang saling keji telidi gamaq. Sau ni banyak awak engkari. Bayangkan. Nah, perengah rentong luar biasa. Nah, solah kentong, sayang kula angin kriut, masya Allah. Sing pintak-intak, sing nguit, sing pergiun, sing ngeruit, sing demen kita. Hah? Apa sekarang dia tidak akan syukur dengan salat? Nah, Zohor empat rakaat. Nah, inilah dia. Nah, yang pun Zohor bermakna nyata, pedas. Nah, syahadah artinya pedas. Nah, coba. Pedas rue, pedas suara. Nah, ini Zohor namanya. Dua kalimah syahadat namanya dalam rukun sembah, dalam rukun Islam. Nah, bayangkan. Wajib ibadah enak ini. Nah, isiq salat empat rakaat Zohor, pengitaq dait perengah. Inilah. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Ini dia. Nah, itu. Kadang jari berbahagia. Itu Zohor. Nah, rukun Islam saq kedua mbe salat. Apa arti salat? Hubungan. Nyambung. Nah, tao naq lalo demak ape-ape ime lamun ndeq tatong siq nae? Nah, tao naq bisoq uriq nae waktu ne saq uruq lamun ndeq bisoq siq ime? Ndak bisa. Nah, salat di mana asar serta bersama. Nah, wajib kite seni syukuri nikmat Allah saq bau tiang pelungguh niki, ya bau tiang pelungguh niki beselama, saling junjuk, saling emaq. Nah, dengan tangan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dait nae saq lalo atong bait ape juaq saq beng dengan siq mesedekah. Mari kita salat asar. Empat rakaat. Asar bermakna serta. Inilah dua tangan dan dua kaki. Inilah rakaat daripada asar. Araq naton dari itu. Araq. Ye mpe wajib gawe. Nah. Mule lamun ndeq araq janane maraq awak ni sengaras juluan one enu, ndeq wah gawe ya. Nah. Loang irung tican siq neneq due. Ruang piwih sekeq. Nah, langan berembok tame angin. Langan irung.